Kubanjwe amapolisa asibhozo nekuquka kuwo amagosa aphezulu owayesakuba yiNjengele kunye nabanye abantu abathandathu ngezityholo ezibandakanya ubuqhophololo norhwaphilizo. Koluphando nosele luqhutywe susela ngonyaka 2017 abarhanelwa bajongene nezityholo zobusela kunye nokuhlisa imali ngomlenze. Kuphando lwezityholo noluthabathe iminyaka emithathu mayelana nobuqhophololo ngakwithenda yokubhalwa kwezithuthi zamapolisa ngamagosa ezomthetho abandakanyekayo kwezityholo kuquka nabalawuli benkampani eyasetyenziswayo. Abarhanelwa babanjwe ngentsasa yanamhlanje kuqoqo lwenziwe ePitoli, eCenturion, eKapa naseThekwini. Amagosa abanjiweyo asebenza kwisebe lokunikezelwa kwethenda. Amapolisa athi imali ebalelwa kwizigidi zerandi neyathi yahliswa ngomlenze. As much as it's worrying for us, we also take consolation from the fact that despite their positions, despite their so-called power, if I may put it for the lack of a better word, in those positions, we were able to identify what has been going on through the mechanisms that the National Commission has put in place, because he's really tightening the screws on the supply chain environment specifically, to ensure that no corruption takes place, that the public funds, the public money is protected, with whatever cost it takes. So for us, we take consolation from the fact that we were able to identify our own, we are able to look at the shortcomings, and we are dealing with that decisively. Amapolisa athi bakhona abanye abantu ekusalindeleke ukuba babanjwe.